Adékalanm, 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 fé pa lamour la. Adékalanm, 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 fé pa. Adékalanm, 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 fé pa lamour la. Adékalanm, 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 fé pa. Adékalanm, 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 fé pa lamour la. Adékalanm, Adékalanm, Adékalanm. L'Ofis la lang kréol La Rényon, sé in asosiasion ki lé la pou mèt anlèr nout lang kréol, mé mèt anlèr osi le bilingwism La Rényon, kréol, fransé, épi dan le rèspé osi dé zot lang ki égzis La Rényon, in. L'Ofis i éséy de konprann la sitiasion lingwistik La Rényon, donk li fé dé sondaz, li fé dé kolok, li organiz dé tab rond. Apré, li vé mèt an avan la lang kréol, alor donk li fé dé zékspozision, konm sèt ékspozision ke ou voi, sa sé nou ki la fé. La manifestasion prinsipal pou nou, sé le Kabar Lir la kréolité. Sé in fèt otour de le liv kréol. É kan mi di liv kréol, sé bien le liv de tout lé kréol, in, parske moin, mi mèt sa o plirièl. É nou la invit sèt ané, nou la invit demoun Maurice, Seychelles, Haïti, Guyane, Guadeloupe, Martinique. Sé demoun ki ékri, sé dé zartis. Sé demoun ki zoué, ki kont, bon, ki rakont. Épi avèk zot, biensir, nou néna tout lékip zartis rényoné. Dopi ke moin lé marmay, moin lavé mon papa té rakont zistoir an kréol, ma granmèr té rakont zistoir an kréol. O fur é a mezir, moin la pri konsians ke sété vréman, vréman inportan. Sé pa sinploman pou fé plézir, sé osi parske nout pèrsonalité ni bati ladan. Néna de marmay osi, an plis, La Rényon, ki koz rienk kréol é ki lé pa alèz dan la lang d'ansèyman. Kosa i fé avèk zot ? Koman i amont azot le fransé é koman i itiliz lé dé lang pou zot avansé, progrésé ? Lé gran transmétèr, sé sirtou bann zartis, in. Sé bann zartis ki zoué in gran, gran rol dan la transmision. É nou lé la, nou, pou èkspliké, pou donn lé zargiman. Bon, é avèk bann zartis, mi pans ke nou, nou pé fé avans lé zafèr é an partikilié dan la transmision. Lé liv ke nou fé, sé osi pou la transmision. Le kréol La Rényon, sé in avnir ki rekoné ke sé nout lang matèrnèl, ki donn la plas ki revien a koté de le fransé, ki itiliz nout lang pou fé progrès bann marmay. Si le marmay i posèd asé le fransé, i pé osi, biensir, fé avans ali dan la konésans le monn, dan la réfléksion, dan la kapasité de réfléksion, zistoman. Bin, voilà, pou moin, lavnir, sé sa. Ti provèrb kréol, sak i vien amoin tout de suit léspri, sé « Pa kapab lé mor san éséyé ». Sé pa rienk in liv solman. Sé in kabar, in kabar shanté, in kabar fon de kèr, pou granmoun, pou marmay.